Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Masuwa, Mallulla, Majella, mataq llaqtanchikpa awqan kichka wawqillakuna paykuna kaynata chayaykamuchkanchik. Revista Semana Rimariyninchik nisqa programa kunan sábado 30 noviembre killa último punchaw wawqillakuna paykuna. Kunan riki ña tukukunña punchaw kay noviembre killa. Diciembre killaña programaña. Bueno, wawqillakuna paykuna llapallanchikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi kay programanchik ña chaykamullanña wasiykiman llaqta chayaykiman. Chaynaqa riki wawqillaykuna paykuna rimarisunchikña riki aypitaq kachkan achka rimariykuna pero puntataqa chay intrusión nisqanta riki chay parte qallariyninta rimariasunchik wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, yachasqanchik hina riki kay mama Boluarte hayninpa nirqa rikaw peruanokunaqa 10 soleschallawanmi yanukun chay mikun 10 soleschallam haypan sopa segundo y postrecito nisparaq. Hinaptinmi qatipaykurunku mama Boluarteta. A ver chiqaptachu chayna 10 soleschallawan mikuchkan porque tayta Castillopa tiemponpi chayna qatiparqaku. Tayta Castilloqa imañataq kaynataña mikunanpaqqa puqukuchkan nispa nirqaku rikaw. Y mama Boluartemantaqa mana rimankuchu chaytaqa. Pero kay prensa riki siempre investigaq kachkan nispa nin rikaw. Killachallapis kayna qullqita gastakun wawqillaykuna. Bueno, octubre killallamanta rimaspa, octubre killapi aychata rantisqa 30.128 chaninta. Aychata rantikurqa rikaw, hayka vacatataq rantirqa chay mikunanpaq, a ver. Actividad rurachispa iskay vacata, bueno, parte rantirqani valor 5.000. Entonces 30.000 piqa haykataq? 30.000 piqa ya chay puqusqa turukunataña kimsata suqta yaqa 10 turuta mikukuykullarqa, 10 turuta killachallapi wawqillanpi. Pollo, pollotapas a valor de 9, casi 10.000 soles pollotapas. Chaynapi chaninta mikukuykun palaciopi. Embutidos, embutidokunapas, imacha embutido? Aychatam narunku, kutarunku, kutaruspanku imakunawan chay chapuramunku, chayqa embutido, chaytapas valor más de 3.000 soles chaninta. Abarrotes en general, abarrotekuna nisunchik ya, arroz, fideos, aycha wakin cosaskuna rikaw, valor de 28.124 soles. Lechetapas, sapa temprano lechadorllata deseonunku, Boluarte ayllunkuna rikaw chay palaciopi. Valor de 3.581 soles. Hayka caja lechetataq chay tukuykullan, hayka caja lechetataq. Una camionada una caja de leche. Claro, 3.500 wan hayka cajatataq lecheta rantirun. Una cajita creo que está de 24, unos, ya, 100 soletan churaykunchik. Ay, chay 3.000, tanto, tanto lecheta upyan, a ver, sapa punchaw hayka tarro lechetataq tukun. Sea lechellawan puquryanqa. Frutata, frutata, a ver. Ima frutakunata rantiykun, frutata rantiykusqa, mikuykusqa octubre killallapi, valor de 10.974 soles. Verdura, verdurakunata sapaqraqta. Verdurakunataqa sapaqraqta. Valorizada en 25.966. Llapa tukuy verdura, tanta, tantatapas, valor de 5.000. Chaynata wawqillayku octubre killapi gastaykullasqa kay Mama Boluarte Palaciopi. A ver, kayta yupasunchik wawqillaykuna, panillaykuna. A ver, payta punto 50 a pollo 9.945, embutidos 3.140, a ver, 3.148.50, abarrotes 28.124.80 más leche 3.581.25 más frutas 10.000 974, 10.000, falta 10.974, listo, punto 40 changa, punto 40, verduras 25.906.90 changa, más, a ver, panes, panes, valor de 5.531.70 céntimos. Huk killachallapi haykapa chaninta kay Mama Boluarte luquchurun, chaychi gorday gorday puquy puqusqa kakuchkan. Ciento 117.000, ¿no? 401 soles. 117.000 huk camionetapa chaninta, camión ima carropata carrokunapas. Bueno, 117.000 soles, pachak waranqa masninta mikurun killachallapa. Más que Castillo. Tukuyta rimarqaku Castillomanta kayna mikurusqanwan. Hasta amigos de la prensa rimarqaku Castillomanta. Tampocochkan nispa Boluarte killachallapi 117 mil watantinqa haykapa chanintataq más de un millón de soles. Pitaq chaynapa chaninta mikun? A ver, qam haykapa chaninta mikunki? Ñuqallaqa apenas apenas tarisqallanchik mikuchanchu. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna mikun mana chayllachu según kay según kay naman hina según chay publicamusqankuman hina desayunollataraq wawqillaykuna pallaykuna desayunollataraq toman 350 chaninta huk punchawchalla punchawchalla desayuno toman valor valorizado en 350 soles. Ima desayuno chayqa tanto colegiopi chanin wawqillaykuna pallaykuna huk desayunochalla cuestan kayman Boluartepa desayuno toman 350 soles. ¿No? Sapa leche, sapa chay chay mikuyninmanqa chay desayunuchanmanqa. Ah, pero kay mama Boluarte nin vamos punchaw ya. Dieselchata may utilizanchu kay mama Boluarte. Chayna kay yarqaykuna. Entonces, kaynariki mikukullan tanto tanto qullqipa chaninta kay mama Boluarte watantin watantin kay 2024 pi gastanqa mikuypi más de medio más de un millón de soles, más de un millón de soles y más de un millón de killallapi pachak kaptinqa chunka killapi hasta kay octubre killakamalla gastaron más de un millón de soles octubre killakamalla. Diciembre, noviembre, diciembre ya pachaykusunchik Navidad, panetones, más de un millón y medio de soles wawqillaykuna pallaykuna casi medio millón de soles watanpi chayna chanin mikukun Boluarte. A ver, ima ninkichiktaq qamkuna? Chay mikukuspan puqukuchkan kay pasñaqa. Porque pasña nini porque wak uyankunatapas operarachikuspanmi pasñay pasñay purichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay uyanñachu chay doctor operaron, chay doctor operasqan recomenday, bueno, kay kachkan kay médico tal payta ministro churaykapuni ministro churan. EsSaludman ya ya churachaykusunchik amigochanchik ya está. EsSalud. Está vara wawqillaykuna está vara rikaw kay asuntopi. Chaynata riki wawqillaykuna kaymanta lluqsinanchikpaq qhawarisunchik kay Municipal Digital de Vinchos, mana Vinchosllapichu sino achka qhawaqkunapi kay diciembre killapi ruranqaku chay audiencia nisqan segunda audiencia hinaptinqa chaypaq riki ña lluqsiykamunña kay ordenanza municipal número 2 2024 A nisqan y chaytataq riki publicaykamun kay decreto alcaldía C 02 2024 nisqan wawqillaykuna. Entonces kanqa riki kay este kay audiencia pública rendición de cuentas municipal distrital Vinchos ukupi kay 18 de diciembre. maypi astawanqa riki descentralizado kanqa centro poblado Qocha Pampa nisqan. Entonces chayna riki kanqa kaypi kachkan a ver kay Ayacuchomanta rimaspa segunda audiencia pública región Ayacuchomanta rimaspa ya kachkanta kaypi espaciota ruwaykullasunchik kaypitaq kanqa kay segunda audiencia pública región Ayacuchopi kanqa riki kay 20 de diciembre 18 kaypi apakunqa 20 de diciembre apakunqa kay segunda audiencia. Ahí está toda la letra. Entonces kay viernes 20 de diciembre mientras miércoles 20 apakunqa 22 porque viernes 20 apakunqa a partir de las 9 de la mañana, segunda audiencia pública regional de 2024, ¿no? Maypi astawan kay Ayacuchopi wawqillakuna paykuna apakunqa incluso libre nisqanpas kachkan willachkaykichik riki qamkuna riyta munankichik nispaykichik uyariyta munankichik imakunatam alcalde ruraron rurachkan o ruranqa entonces yachankichikña región Ayacuchopi provincia Huamanga igual panchallankuna municipalidad provincial de Huamanga igual ñarik audiencia pública huk huk espaciotawan ruraykusunchik aunque kayllata quizás a ver vamos a ver, aquí está, segunda audiencia pública, rendición de cuentas de municipalidad, kay faltan municipalidad mayúscula provincial Huamanga chaynallataña. Creo, ahí está. Kayñataqmi región para regional, es provincial. Audiencia pública, rendición de cuentas de la municipalidad provincial de Huamanga. Maypitaq apakunqa? Maypitaq kayqa? No, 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 esto estamos haciendo mal. Otro copiachkanchik, no es. A ver, a ver, a ver. Audiencia pública, provincia Huamanga. No tenemos, ¿no? A ver, municipalidad. ¿Dónde está municipalidad? Provincia de Huamanga. Por la provincia Pataña. Audiencia pública, provincia Huamanga, Ayacucho. Kanqachu audiencia Ayacuchopiqa, kay Huamangapiqa, región Ayacuchopi kachkan. A ver, a ver. Solamente tenemos audiencia pública del gobierno regional. Julio killapi audiencia rurasqallan kachkan, manachusmi kanqachu enero chay chaypiña ruranqa porque mana programasqachu kasqa kay municipalidad provincial de Huamanga audiencia rikaw. Hinaspapas kay Juegos Bolivarianos nisqanpi mastaqa ocupakuchkan kay provincia Huamangaqa rikaw. Y chayrayku chiki seguro mana tiempo kanchu organizakunankupaq. Bueno, entonces kaytaqa reiteraykusunchik, reiteraykusunchik. Tenemos solamente segunda audiencia pública regional Ayacucho 2024 apakunqa kay 20 de diciembre nisqanta riki kay colegio Mariscal Cáceres chaypi wawqillakuna pelean. Uyariyta munanki ya rinayki. Mientras municipal está Vinchos, kachkan 18 de no, diciembre, 18 de diciembre. Chay apakunqa kay Centro Poblacional Huchupampa, distrito de Vinchos ukupi riki wawqichallay panichallay. A ver si tenemos, a ver, de, Socos, Socos, no se entiende. Distrito Socos. A ver, ruwachkankuchu paykuna allinllata maskaykuchik. Segunda audiencia pública, rendición cuentas, haykapita apakunqa. A ver, ña aparunña paykunaqa, aparunña Socosqa. Incluso publicaramunkuña, ellos ya han llevado a cabo ya la segunda audiencia pública de wawqillaykuna pallaykuna. Haykapa apakurqaku kay 22 de noviembre nisqanta, Socos ganarusqanchikña 22 de noviembreta paykunaqa audiencia pública nisqanta ruwarullasqaku wawqillaykuna pallaykuna en auditorio de la Municipalidad Distrital Socos nisqanpi. A ver si tenemos llaqtanchikkunamanta Ticllas, Ticllas ruwarunkuñachu manachu, a ver chayta qhawaykusunchik Ticllas llaqtallanchikmanta. Paykunaqa publicamunchu audienciankuta. Chaynataq riki, a ver maskaykusunchik Pischa. Pischa, Santiago de Pischa. A ver, nada. Santiago Pischa tampoco no está programado. O quizá programaronkupas sino ruwarunkuñachu manachu, no sé. A ver, de Santo Tomás Tomás de Pata, paykunatapas a ver, aunque manaña FM chayanchikñachu, por lo tanto kay redes sociales llantaña riki lluqsichkanchik, nada, tampoco Santo Tomás de Pata chayachinchikchu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa riki ya viene ya segunda audiencia pública de la Municipalidad Distrital de Vinchos, kay 18 de diciembre y la región Ayacucho 20 de diciembre. Chaynaqa riki kay noticias internacionales. Bien, wawqichallay, panichallay, kay Trump, kay tayta Trump, riki kay megapuerto Chancay, chinokunapa kay megapuerto Chancay, kay Perú llaqtanchikpi, Huaralpi exactamente, lamar qucha patanpi, chayta riki pay hap'ikuykuyta munachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero nichkan hinalla chinokuna administrachik, hinalla administrachun chay mayqin empresa chaykuna. Hinalla administrachik, no hay problema, pero ichaqa chay arancel nisqanta pagachananku chay impuesto nisqanta, impuesto. Todos los productos que salgan de Chancay e ingresen a Estados Unidos van a pagar harto impuesto. Seguramente wakin productokuna kay megapuerto Chancayman chayamuspa wakin Estados Unidosman yaykunqa, pero Estados Unidos kanmi megapuertonqa, machu machu buquekuna, no es necesario que megapuerto Chancayman pasana, sino que huk pretextochusmi kayqa rikaw. Estados Unidosmi yaykumuchkan chay productokuna, por lo tanto subinanmi o paganankum chay impuesto nisqata, nispachusmi yanqachusmi chaytaqa chay malograwananchikrayku piensachkan. Porque nichkan todos los productos que salgan de Chancay ingresen a los Estados Unidos van a pagar impuestos. wawqillaykuna todos los productos. Hinaptin incluso como chankayninta rinqa llapa productonchikkuna Estados Unidosman productonchikkunaya de exportación. Porque Estados Unidosman achka producto yaykuchkan riki wawqillaykuna como uva, arándanos richkanmi, kay palta richkan, tunanchikpas rin, rintaq riki kay costa lawmanta wakin productokuna rikaw, café, cacao chaykunapas yaykuchkan Estados Unidos. Entonces kay chankayninta rin riqa paganqa, kay Callawnin riqa, bueno, chankaymanta hamuchkan nispachu chay Callawnin riqtapas cobranqaku imayna. Entonces en vez de beneficiawananchiktachusmi astawan kayqa problemaman haykuwachkanchik kay megapuerto chanka, pero ña funcionachkanña rikaw, ña funcionachkanña chay impuestokuna manaraq riki churasqaraqchu kachkan porque manaraq tayta Donald Trump cargopiraqchu. Enero killamantañam yachakunqa wawqillaykuna paykuna rikaw kay impuestota pagachinqachu manachu chay, porque payqa riki ya es un presidente ganador nisuchwan, ganasqallanraqmi kachkan. Ña como ganador rimakachachkanña rikaw, ya impuestota paganqa nispa, aunque mana kikin Donald Trumpchu chaytapas aclarananchik. Aw, astawanqa asesornin wawqillaykuna, asesornin Donald Trump pagachisunmi riki impuestos kay chankaymanta ima productokuna hamuqtaqa. Ninchik kay chankayninta riki achka producto riki rinman mas achkanpiña Estados Unidosman o Mexicoman, tiene que pagar. Mama cuestakurunqa riki llapa producto riki, porque objetivo kay megapuerto chankay karqa hatun hatun buquepi riki más baratota chan y más directo kanqa, mana chay intermediarios o huk law chankunata taxa buquekunawan astaspa chayqa mana kanqañachu nispa más mal apurado chay iskay kutin karqa, más apurado chay más achka apamuy y más directo rika. Bueno, imapi tukurunqa kaykunata qawan qawaña kachkasunchik riki kay enero killa chaymupim tayta Donald Trump asumiykutin pagachiwasunchu o pagachinqachu kay chankaymanta productokunata o chankayman yaykuq productokunata imaynaya riki. Chaynita riki wawqillaykuna pallaykuna chaynita kay willakuy chayamun Alemania. Alemania wak Europapi tarikuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Alemaniapis ña preparachkankuña o preparakuchkankuña lliw gobiernomanta qallakuykuspa allpa ukupi tuqururayta, tuquta o uchku ninku, pero mistipi chayqa sutin búnker wawqi, búnker. Imapaq chaymansi lliw winakurunqaku chay uchkuman, chay uchkupi yachanqaku mientras que guerra tukunankama. Ima guerrataya qawachkanku wawqillaykuna pallaykuna chayta kaypi yuyaymanarinanchik rikaw. Porque mana paykunaqa yanqachu chayta ruwachkanku, sino paykuna qawarichkanku, bueno, kay conflicto hamuchkan, conflicto guerra. Aw, hayninpañamiki tuqyarunña Rusia riki bomba nuclear nisqan mandaykullan, ¿no? Oh, pero mana chay fuerte fuerte nuclear, sino chay pobreniqllata, ¿no? Enriquecido con el uranio, ¿no? Y kay Alemania piensachkanña llaqtanpi. Y listachkanña, a ver, padronachkan llapa tuqukunata. Chaypi principales autoridades sapa llaqtapi nisunchik kay Ayacucho, Huanta, chay sapa llaqta ukunpi tuquta ruwakuchkanku. Machullay machu machayta allpa ukupi, hayka kilómetro karu ukupi, chay machayta. Hinaptinsi ña padronarunkuña chay hayka machayñas kachkan, hinaptinsi nin kunankama kachkan 579 machaykuna. Ah, 500 machay wawqilla, o sea, sapa llaqtapi hayka machaya kakunpas. Chaysi chay machayman wawqilla chay tuquman chay guerra qallaykuptinqa ayqinqaku 480 000 runakuna mistipi rimaspa. Cuatro, casi 500.000 personas wawqillaykuna panikuna chayna runakunas chay machayman yaykuruspa chaypi ayqinqaku kay guerra, kay conflicto, chay wañuykunamanta wawqillaykuna panikuna. Pero ichaqa nin manas chayna 500,000 runallachu Alemaniapi, mana chaynachu. Kay waqtaman churaykamusun chay cifras nisqanta. Tenemos facilidad. Un pequeño texto vamos a poner. Listo. Pero nichkantaq wawqillaykuna panikuna mana riki 500 runallachu Alemaniapi yachan. 83 millones de habitantes chayna runas yachinaptinqa hayka runataq wañunqa chay hayka runallataq salvakunqa Alemaniapi chiqaptapuni kay guerra qallariruptinqa. Solamente 500.000 personas chayna escapan chay sasachakuymanta. Son más de 83 millones. Imallampa, 10 millampa. O de 10 kanman hinaspaqa riki kanman riki 8 millones, 8 millones. Era ni un millón, pues, solamente medio millón chaylla runa chay uchkuman yaykunqa nichkan, ¿no? Pero ichaqa kaynatataq nichkan, chay tuqukunaqa manas kunan tuqu ruwasqankuchu kasqa. Chay Segunda Guerra Mundial chaymanta chay Guerra Fría nisqanpi ruwakusqankuraqsi. Chaysi hinalla kunankama existichkan. Chay Segunda Guerra Mundial chay tuqu chay machay ruwakusqanku. Chayqa seguramente kay 500,000 kunanqa yapakurunña runakunapas a veces qullqiyuqkuna kikinku wasinpi tukunku tuquta machayta ruwakurunku. Ya seguramente nichkanku ya quizás 1 millón chay chaypaqña, pero es 1 millón a 83 millones, una décima parte escapananpaq necesita pues hayka búnker, 5000 búnkers, algo así, mínimo achka runa escapananpaq riki wawqillaykuna, 5000 búnkers para una décima parte de la población. Paykuna ña preparakuchkankuña, paykuna chay machaypi escapanankupaq. Ñuqanchikkunapaq kanchu machayninchik? Mana. Inkanchikkunapa machay ruwakusqallanmi kan, chay inkanpi machaykuna, kay Waripi kachkan machaykunapas, ñankunapas, inka ñankuna, allpa ukullan riq wawqillayku paykuna desde Cusco hasta Wari, hasta mana Cuscokamallachu richkan chay uchkuqa. Cuscokama richkan hasta lago Titicaca, Tiahuanaco chaykamam richkan tuqu kay Warimanta wawqillaykuna paykuna. Existichkan chay turichik, turismota ruwachik. Runa ñan richkan, runa sayaychalla richkan wawqillaykuna paykuna ñan. Sumaq rumichakunawan empedrasqacharaq. Pero manañas pasanñachu nichkanku chay año 80pi chay terremoto, chaypis quinua ukukunpi o lamar ukukunpi chaypis tapakurun nispa nichkanku. Igual chaymanta richkantaq wawqillaykuna paykuna norte lawman hasta Cajamarca richkan, posiblemente hasta Quito richkan huk ñan y richkantaq kay costa lawman huk ñan. Y allpa ukunta riki inkakuna ruwakurqaku ñanta, allpa ukunta, posiblemente chayninta purirqa riki chay llapa chan cha ima sutin Chancas, llaman Chancas agricultura. Chaski, chaskikuna chaymi purinman karqa. Altuntapas purikurqa chaskikuna. Chaskikunamiki karqaku cartero rikaw. Kunan sutinchanchik email, email. Mensaje instantáneo. Chay, mensaje. Cartero. Cartero ya karqa. Carta apaq. Encomendat apaq. Chaskikuna. Único chaylla kanchu hukqa o pitaq machayta rurakun. Limapi quizá huk pakan pakanlla Costalawpi chay chaypi. Pakan pakanlla hukaqnin ruwakurun machayta. Posiblemente kan o manapas porque mana chaykunata ruwakuyta yachanchikchu. Estados Unidospi kan ichaqa chay huracanes, chay tifones, chaykunata escapanankupaq. Sapa wasipim kan machaychankuqa. Mana chayqa guerrapaq servikunchu, guerra chayaspaqa machayninkuna sótano ninchik sótano. Chayna sótano hina machaykunalla Estados Unidospiqa. Sapa wasipa chaynintintaña ruwakunku. Altunta llapa chay huracán apayta chinkarachiptinpas chay allpa ukupi cementochawan ruwasqa chay escapanku. Hatun waki según según qullqinkuman hina hatunta taksata uchuychallata ruwakunku chaytaqa chaytaqa ruranku iskay kimsa punchawllapa hasta semana más aguantanku. Mientras kay búnker alemán nisqan wawqillaykuna paykuna chaypiqa hasta 10 wata chaypi tiyanankupaqsi rika. Unay wata chaypiqa pakaraykunku uskupi chayllawan. Entonces, nisunchik ya paykuna mana yanqachu chay machaykunata preparachkanku, padronachkanku. Chayna paykuna chay evaluación nisqanta ruraspanku posiblemente más machaykunata ruranqaku, más achka runa escapananpaq. Wakinñatachik kay América nisqankunaman ñuqanchik kay Perú chaykunaman hampukunqaku. Ay, guerra hamukuchu wañurankuchu Apocalipsis, hayk'aq leerqan libro Apocalipsis, un libro de Mateo, libro de Daniel, tantos libros bíblicos. Pachakuti, inkakunapa Pachakuti. Bueno, amaña chaykunamanta rimarisunchu, amaña chaypi yuyaymanay. Lukuyarunapaq hina wawqillaykuna. Pima chay sasachakuykunaman yaykuyta munan. Ña qillqasqaña kachkan. Libro de la historia, qillqasqaña. Fin del mundo nin chay. Way, chaykuna. Chiqapta chayamunqa hinaptinqa ni mana chay machaypas salvarunqa runataqa. Chaynata riki chay machaykunamanta rimaspa rimasunchik chay tata Vladimir Putin. Putin niki chay Estados Unidos kay Ucraniapi peleakuchkan guerrata rurachkan. Ay, paykuna riki atipanakuchkanku riki. Pero mana kay guerra, bueno, chay guerramanta rimachaykusun, chay guerra ojalá tukurunman kay Donald Trump asumiykuptin, pero payqa nirqaya Donald Trump asumichkasaq temprano ya 12 tardellanmanmi tukurunqa chay guerra, chay punchawchalla nispa. Chay rimasqanta cumplirunqachu imaynaya kay Donald Trump rikaw. Qawan qawalla kachkasunchik chaykunata riki chay justo juramentaptin chay cargonta asumiptin riki wawqichallay panchallay. Hinallam chay guerra kachkan, aw hinallam chay Ucrania chay presidente Volodymyr Zelensky armakunata mañakuchkan riki peleananpaq. Pero ichaqa mana chaymantachu, mana chay guerramantachu rimarunchik. Yachasqanchik hina llumpay chaqwa chay LGTB nisqan qharipura, warmipura, yanqa imakunam chay lukupa ruraynin chay wawqillakuna. A ver, huk sano runa, huk sirninpi runa imaynama hasta wasikunawan casarakunqa, o qharipura, warmipura casarakunqa, allqukunawan, kuchikunawan, uywakunawan, hasta kunan casarakuchkanku, hasta chay robots, hasta chay inteligencia artificial chaykunawan, muñecokunawan, muñeco manachu tiendapi kan muñeco sayarayan, Huamangata hamunki tiendapi chay pacha rantipim chayqa mas kan, pacha rantipi chay sayarayachkan muñeco, chayna muñecokunawan casarakunku, huk runa allin serninpi runa a ver chayta ruranmanchu. Dices, demoniasqa runakuna chaykuna wawqillakuna panikuna. Pero kayna rimananchikta mana chay runakuna munanchu. Antes mana qichwata entendichkankuchu chay wiraquchakuna. Entenderuspaqa riki uf, chay wiraquchaqa se está malogrando, wichqachisunchik programanta niykamunmanku. Mister Imaypi chayna publicacionkunataqa chinkachichkanku, pukachichkanku. Pero kay Rusiamanta rimasunchik chay asuntomanta hinaptinqa Rusiapi niykurun 4000 euros llapa runapaq multa kanqa. Ja, ja, para individuos nichkan, qharikunapaq ninantam nichkan kaypiqa qharikunapaqsi 4000 euros kanqa multa. Warmikunapaqñataq 50,000 euros kanqa multa. Mamallay mama, imamantataq kanqa? Imapaqtaq chay multa kanqa? Ima multataq wawqillaykuna pallaykuna? Ah, chay ayllumanta, chay maternidad nisqankunamanta yanqa llullakunata publicaptinku para empresas que difundan mensajes que desmotiven la maternidad amaña aylluta ruraychikñachu, amaña wachakuychikñachu, amaña churiychikñachu nispa publicamunqa ya qaripuraña, warmipuraña LGTB multasqa kanqa y 50,000 euros. Hayka valortaq chay 50,000 euros kay solespi? A 5 por 4, 200,000 euros, mamallay, mama, chay qullqitaqa ñuqanchikqa ni sueñollapipas riqsinchikchu pero hinanchik 10,000tapas chay paperukuna 50,000kamas hinanchik riqsinku paperunchikkunanchik achka allpapi tarpuqkunaña mana 100,000mapas hinaptinqa tanto tanto qullqita pagachiyta munachkanku, pero kaypi nichkan empresas. Además nichkanta extranjerakuna a veces riki chay aborto nisqankunata kay Perupi chaymanta huk lawkunapipas chay chaykunata tanqarinku riki leykuna aprobanankupaq anchaykuna kachkan seguramente waka Rusiapi chay países rusos nisqankunapi. Entonces chaytapas nichkan wawqillakuna pallaykuna. Mujeres extranjeras que promuevan esa postura, o sea, chay amaña normalmente amaña churaychikñachu, más bien abortaychik chaykunata, chaykunapaq chay multa hamuchkan. Mana chayllachu, sino chay extranjerokuna chayta ruranqa ahí mismo harqusunchik chayna runakunata llaqtanchikmanta. Y Rusia chay partemanta cuidakuchkan riki wawqillakuna arí chuya qillqapipas o tanto católico evangélico chay Bibliapi nichkanmi chaykunaqa manam allinchu nispa rikaw chayta sutinchanku sodomía nisqanwan. Pero kay Perupi huk lawkunapi kay occidente nisqanpiqa riki chaytam llumpay llumpay tanqarunku leykunatapas, ley del aborto, ley LGTB, kay Perupipas celebranku y a nivel mundial chay orgullo gay nisqankunata, ¿no? Y chaykuna riki loco runapa yanqa sonso runapa ruraynin, sonso runapas sonsurayanraqmi loco demonio loco runapa rurayninchá. Chay nichkantaq mana chayllachu kanqa, sino yachasqanchik hina kunan tiempo kachkan internet, redes sociales. Entonces nichkaniki quizás internetkunapipas parlanqaku, publicanqaku redes socialeskunapi, librokunapi, peliculakunapis. Kunan peliculakunaqa chaymantaq kakuchkan ya, kunan Perupiqa mana chayqa restringisqachu, prohibisqachu. Rusiapiqa prohibichkanku. Chaykunata qunqayta pakan pakanpas ninqa, chaykunata multasqa kanqa, qarqusqa kanqa, empresakuna publicaykunqaku redes sociales, libro, película, imapipas ya. Chaykuna multaykullasunchik 4,000 a 50,000 euros wawqillanakuna. Tenqa rusukuna ñuqanchikna cristianokuna kachkaspa libres ima religión kaypas, pero mana riqsinchikchu izquierda, izquierda chiqnin chay. cristianismota ninkutaq pero qhawarinchik kaykunata hinaptinqa paykuna cumplichkanku chay Choquehuancapa nisqanta riki chaypi prohíben chayta cumplichkanku entonces occidental por religioso por protestantes evangélicos pentecostales, ¿no? Católicos chaypiñataq por LGTB chay chaqwakuna abortos, ¿no? Chaykunata. Kay noticia internacional nisqamanta tukupananchikpaq wawqillaykuna paykuna hayninpaq huñunakuypi riki tupanakunmanku karqa riki Boluarte gobierno y gobierno Corea hinaptinqa tanto gobierno Corea, gobierno peruano chaynataq wakiq gobiernokunapas incluso gobierno Japón, gobierno Japonwan firmaykunku facillataña wakman rinapaq manan chay visa nisqankunata mañanqakuñachu facillatañas Perumanta Japonman risunchik y kunanñataq firmaykunku chaynata rika kay a partir incluso chay firmasqaña karqa desde 18 de abril sino que mana cumplirakuchu wawqillaykuna desde el 2023 chaymantas firmanmanku karqa pero kunanja chaytas masta tanqachaykunqaku hinaptinsi kunanqa wawqillaykuna pallaykuna servicio aéreo nisqan kanqa, o sea avión rinqa Perú y Corea mayqin empresa yaykuykaramunqa hinaspa chay avión apanqa runata directo wawqillaykuna hasta Corea del Sur, Corea del Sur, mana Corea del Nortemanchu hasta Seúl wawqillaykuna pallaykuna avión apanqa avión apanqa runakuna chay parte comercial illay munaqkuna qullqisapakuna paseay munaqkunata avión directo y ñariki cualquier momento aeropuerto internacional Jorge Chávez funcionaykunqaña pero nichkan wawqillaykuna kay aeropuertomanta rimaspaqa as rimaypi kay Perú se necesitan tawa pichqa aeropuerto Jorge Chávez sayaykunata o chay aeropuertos internacionales nisqan tawa pichqata chaqa hayninpa riki sachakuykakurun kay Jorge Chavezpi hinaptin imataq pasakurun mana chay avionkuna tiyayta atispan hasta Ecuadorkama rirqa avionkuna wakiq tumpa taksankunañataq waka Trujillo chaykunaman tiyarqa achka aeropuerto necesitakun aunque kay aeropuerto internacional este Cuscopi Chinchero nisqan chay Cuscopi ruwachikuchkan bueno chaywan iskaylla kanqa rikaw aunque nirqaku aeropuerto internacional kay Piscopipas kachkanman chay aeropuerto internacional pero hayninpa avión tiyaspan chaqay alachanta pakirukusqa rika posteman chocaruspa mana chay machu machu avionkuna chaskinanpaq valinchu kay Piscoqa taksakunallapaq ni chiqaptakuna funcionanpaschu está abandonado kachkan mana total funcionanchu solamente chay Nazca nisqanpaq chay vuelos turísticos chayllapas funcionan chayqa taxa avionchakuna avionetachakuna tiyan pasajerokuna apaq turístico chayllapaq entonces seguramente chaykunatapas chay qullqisapakuna antisapakuna qhawarichkanqaku riki megapuerto Chancayta arirunkuña kunan nichkan Correotawan rurasunchik Correotawan iskaylla kanqa megapuerto aunque chay megapuertokunata suwawasunchik chay llapa mineralninchikta toneladas toneladas qhipikunqa astanqaku wawqillaykuna. Bueno, chaykunam kachkan kay noticias wawqillaykuna pallaykuna noticias internacionales. Más rimari kay programanchikman. Chaynata riki wawqillaykuna kay noticias nacionales nisqan yaykuspaqa punta qallariypiqa rimarisunchik kay sasachakuykunamanta rikaw. Aunque mana kayqa sasachakuychu sino queqa más bien felicitanchik wawqillaykuna pallaykuna a la subgerencia de servicios municipales de la Municipalidad Provincial de Huanta, paykuna riki a través del programa Educa, nisqan programa municipal Educa chaynintakama riki coordinaykurunku Organización Red Mundial de Jóvenes Políticos de Ayacucho y chaynata riki promotores ambientales juveniles estudiantes del Colegio Plus paykuna hinaspansi riki Huanta chakakuna wayqun wayqun puririnku wawqillaykuna pallaykuna principalmente kay Acosta Mayo y Perascucho Mayo chaykunapi hinaspas llapa chay mana allin chay basura plásticos chay aysakuchakuna wayqachakuna chaykunata riki lliw chulla chulla guantes churakuspanku huñurullanku kaypi qawachkanchik wawqillaykuna kay videopi videochu mana kay fotografiapi allinta chayta ruwaykullanku rikaw allinta ruwaykullanku allin llamkaykunku kay naturaleza nisqanta haytachkanku rikaw y felicitanchik kaynakunata ruwachunku rikaw distritokunapipas provincia Huamanga, Socos, Vinchos, kay Vía Los Libertadores-pas qachallaña carretera patan arí Vinchos limpiezataqa ruwarqamanus ima killapichu ruwarqapas pero kaqllamá llapa runa qachacharun Vía Los Libertadores qachallaña y Huantalawman rinapas igual Yunka lawman rinapas waka sur lawman rinapas igual carreteranchikkunaqa runakuna inconsciente plasticokunata wischuykarinku atisqankupi rikaw. Kayna jornada limpieza nisqanqa allin allinmi may may llaqtapipas llaqtan llaqtanpas ruwakuchwanmi chaynapi limpiucha kananpaq rikaw. A veces fiestapim qachachanchik qachallataña riq runaqa limpiuchalla qallarin y fiesta tukun hinaptinqa qacha qacha kuchi wasita riqayta yachanchik runakuna manam ni bolsachallaman wayqachawaspapas huk hawallaman churaykuyta yachanchikchu. Warmanchikkunatapas imatapas pelapanku frutakunaqa bueno chay qatichakunya ismuchaspa yachanwan imatapas mikurunku gaseosatapas heladoskunatapas plástico envasechakunapitaqmi rantichakunku imachakunatapas mikuychakunatapas chayta wischuykarinku tukuy pampamanmi wawqillaykuna pallaykuna manam y siempre kanan kay fiestakunapi riki wayqakuna esquinapi chay chaypi riki churasqa chayllaman wischunankupaq riki chayman yachachina kayllaman wischunkichik nispa kunanqa a veces chaykunapas mana kanchu atisqankuman montonqarinku kuchikuna kuchikuna. Ahí está, fotografías allinta llamkaykurasqaku limpieza nisqanqa patankunata. Bien wawqillaykuna pallaykuna chayñataq accidentes chaykunata rimarispanchik tukuchkasunchik kay programanchikta rikaw accidentes wawqillaykuna pallaykuna pisikaytaqmi aka rumi wichiykunman karqa wawqillaykuna pallaykuna kay distrito Chao nisqanpi provincia Chao chaypis wawqillaykuna rumi wichikaykama altomanta kaq camiontakama choferta rumintakama ñutu rulasqa paqmi rulasqa rulasqa machullay machu kay carro saya altomanta wichikaykamusqa wawqillaykuna pallaykuna carretera Chao nisqanpi chaypi riki kirisqa tarikullan wawqillaykuna kay chofer qunqaylla wichiraspa metermunta chay manejanan chay cabina ninku chaypi riki wawqillaykuna pero ninkutaq chaymanta auxiliasqa chofer chay nishuta chay mana cuenta tukurqachu chayqa primero carro apanan kachkanta y carro este chay rumimanta cuidakunan kachkanta chayqa prefiere riki carrota salvayta riki hinaspa umachallan chaskirun chay rumita machullay machu rumita wasisayta rumi y chaysi nichkanku wañukunmi nispa wawqillanku wañukunmanmi kasqa chay chofer. Entonces ñankunapis purinanchik hawan hawanllama Vinchos chay paqchaman rin chay paqchaq chay runa rumillaña chaytapas cuidadollawan pasanayku chaypas ripumun kay a veces parakuna riki mayllachaykun chay rumi sumaq tiyasqacha kachkaptin waqtankunata blandachaykun rumikunapas ripukachachkanku. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna incendios kachkan kanman kasqa mana kachkanchu kanman kasqa ñaqalla chisinkuyllata kay avenida Abancay Grau nisqan wak Lima suyupi kaqayka alto pisopi kaq nina rawray qallakuykullasqa wawqillaykuna panichallaykuna ñaqa tarde más o menos 5 de la tarde nin yaqa chay chay horatas kay nina rawray kunan punchaw sábado wawqillaykuna pallaykuna machullay machu nina alto piso kaqa linwakuchka yaqa imaynanchik machullay machu edificio kaqa nina yaqa iskay piso haypachkan alto hanan pisokamara haypachkan. Chaymansi 11 unidades bomberos Limapi kaqkuna riki pawarillasqaku código 2 nisqantaraq churaykuspanku y chayñataq chay tercera brigada de bomberos paykuna chayman chayaspanku riki nin ari kay piso 11 nisqanpi chay nina rawray qallaykullasqa. Ichaqa amacharullasqakus ñaka chayllaraq riki qallaychkarqa riki manaraq vecino pisokunaman hayparqaraqchu. Pero wakpi qhawasqaymi yaqa tawa cuartota riki rupachkan, sí, sí, tawa cuartota riki rupachkan. Pero manaraq hayparqaraqchu mas cuartokuna nitinsi ñaka ñakayta amachaykullasqaku. Chaypis iskay runakuna riki kirisqa tarikurullanku nina hayparullan pislaramun riki runa, pero nina niymanta nina riki pislaramullan runata y quemaduras grave más o menos 5 de la tarde chay horata riki qallarillan karqa chay nina rawray kay piso 11 nisqanpi. Astawan amacharunkuñas kunan kay horakamaqa, pero chay runakunaqa kunapas apanmanku asqa riki kay hospital 3 de emergencias Grau EsSalud nisqanman chaypi auxiliaykunankupaq. Chaymanta policía Senatur qhawarirqa hinaspa riki ama runakuna asuykunanpaq chay calleta cuidallanmanku kasqa hinaspas kunanqa taqwichakuchkanku imaynanpitaq chay nina rawray karullanman karqa nispa. Pitaq chay nina rawrayta imaynanpitaq chay cuartopi paqarirullarqa imakunataq ruparan chay taqwichakuypiñas o kachkanku riki posiblemente kunanllachu o paqarin punchawllachu intichapi qhawarinqaku imayna riki nispa. Incendio controlado nisqan falta yachaykuna imaynanpis chay nina rawray karusqa kanman karqa chay chayta negligencia chaychu kanman karqa imataq cortocircuitochu chaynata. Chayñata riki Limapi, Limapim siempre kay sasachakuykuna. Chay Rimaq mayupa ukupis wawqillaykuna paykuna tarillanku riki runata wawqillaykuna panchallaykuna maleta ukupi suma sumaq waqaychaykusqata y wischuykusqata wawqillaykuna. Chay puriqkunas más o menos 9 de la mañana nisqanta riki qhawarinmanku kasqa hinaspa seguro curiosokuna kaniku maletapiqa imataq kachkan pachapas icha nuevochakunapas kachkan qullqipas nispa. Chay musyarqaku runa kasqanta nispa riki qayanmanku kasqa riki policiakunata más o menos 9 de la mañana nisqanta rimaypi chay Rimaq mayu riki kay Agustino nisqan patanpi pasachkan y chaypi runapa ayanta tarillanku panchalaykuna chaymi ninku kay avenida Callejón nisqanpiraqmi chay runata wischuykamunmanku kasqa. Lima llaqtapi avenida Callejón nisqan. Chaynaqa kaypi quizás ayllunapas nispa purikamuchkanku riqsirinapaq kay wiraqucha riki pachan kasqa polo blanco, short azul nisqan manaraq yachakunraqchu pi may kasqan rika. Policía Nacional Perú riki chay investigación nisqanta ruraykullachkan chayninta nichkantaq riki llaqta runakunata pipas rikuq porque 9 de la mañana kaptinqa tempranomanta pipas imatapas rikukullarqapas pitaq apamurqa maymanta wischumurqa ima runata ima carrota chayta rikukullankichik yanapaykullaykuya y chaynapitaq riki kay runatapas riqsiykullasunchik pi kasqanpas chay chaypi vecinopas chinkaymanpas manañapas kanñachu riqsipaykunanchikpaq nispa riki nin wawqillaykuna hinaspa riki claro riqsiykuspaqa ayllukunatapas qayachinapaq rika y nichkantaq ayllukunapas quizá chay chay chinkachikullankichikpaq kaqmi aylluykichikta ya hinaspa policiaman papelta pasakamuychik icha chay aylluykichikpas nispa nichkan kay policía wawqillaykuna. Chayta rikaw kay combi trailer chukarullanman kasqa wawqillaykuna paykuna kay uray law kay Ayacucho kay uray law kay Puquio Santa Lucía de Saiza nisqan lawpi wawqillaykuna paykuna combiwan camión chukarusqa y bueno kaypiqa mas sachakuypiqa rikurirun combi wawqichallay panichallay. Y chay camión kasqa camión cisterna nisqa o trailer cisterna nisqa wawqillaykuna panikuna. Y chay pasakurqa kay Tía Puquio Nazca nisqan carreterapi, Nazcamanta Puquioman, Puquionta riki wak Apurímac Abancay nisqanman hatun carretera kay Vía Los Libertadores hina riki, chaypi chay accidente pasakurusqa. Imaynanpi? Porque yachasqanchik hina riki kunan kay punchawkunapiqa carreterakunam riki ancha puyupa tapaykusqa kachkan riki, nishu puyum tapaykuruchkan, misti rimaypi nikunchik neblina nispa. Chaynam riki tapaykullasqa kachkan wawqillaykuna ancha puyu. Y chayna puyupimi que mana rikuchakunkuchu, cercachallata rikuchakunku choferkuna, yatin kay carroyuqkunallata riki velocidad mana kachakuykurqa, principalmente kay combi seguramente velocidad kachakuykurqa. Bueno, camión cisternakunaqa purinallantam purin, kilometraje ña midisqallaña, pero kay combi seguramente kachakuykurqa, allillamanta rinman karqa chay puyu puyu ukupiqa riki. Y chaynapi kay accidente pasakurqa wawqillaykuna panikuna. Chay conductor profesor Gerson H paysi riki chay fierrokunapi kakun kay cabina, o sea chay choferpa rinan ri mas chukasqa karun, taqñurun y chaypi tarikurullanman karqa nispa nichkanku, chaysi mas kirisqa riki kanman kasqa. Chaymanta riki wawqillaykuna otro accidente aka yunka lawpiña wawqillaykuna, yunka lawpiña accidente wawqichallay panchallay, camionetawan Yaris chukarusqa wawqillaykuna pallaykuna, kay repartición Huamanguilla lawpiña wawqichallay panichallay, kay camionetapa hasta ruedachallanpas qiwikurusqarqa, ruedachallan qiwikurusqa, tikrampaña ruedanpas mana sitionpiñachu. Entonces chay accidente pasakurqa wawqillaykuna entre un auto Yaris y camioneta altura Jano nin, mana kay Huamanguillachu, altura Jano. Repartición de Huamanguilla nin, Jano lawpichu kachkan Huamanguilla repartición. Manachu chaynachu kay Huamanguillachu chay sutinqa. Entonces Janopi chayqa pasakurqa, mana kay Huamanguillapichu. Ya, entonces corregiykuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Otro accidente, manaña kayqa accidente, accidente, entonces pero sí wawqillaykuna pallaykuna. Bus nisqansi riki kay Puquio law, Puno lawpiña, mana Puquiopichu, Puno law, kay vía Puno Arequipa, chaypi wawqillaykuna pallaykuna sasachakuy karullan riki. Chaypis 12 pasajerokuna kirisqa tarikurullanku kay bus nisqan waqtanpaykuptin, chay empresa Mendible nisqansi wawqillaykuna pallaykuna accidentakurun rikaw. Chaypita riki 12 kirisqa tarikullanku wawqichallay panichallay, maypitaq chay pasakurun? Altura Imata carretera Arequipa Puno wawqillaykuna pallaykuna. Chay carro riki chay empresa interprovincial rutan kanman kasqa Arequipa Cusco, Arequipa Cusco chay puriq riki, y chay puriq chay waqtanparun riki wawqillaykuna pallaykuna, kirisqalla riki tarikullanku. Chaypi puriqkuna mana wañukuykuna, sachakuykuna kakullanchu wawqillaykuna pallaykuna, astawanqa chay kirisqakunatas kay clínica San Pablo nisqanman aparullasqaku wawqichallay panchallay chaypi yanapaykunankupaq. Entonces kaykuna karqa riki willakuykuna kay kunan kay tutapaq, chaynapaq paqarin riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamuchkanchik. Chaynaqa ripukullani pasakullani, a ver, nuestro iniciador ahora sí. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.